Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 13 tarík Septembor mac 2025, cónibaror hóborot máde onorá beggúnoré istekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolot. Terrorist Mog bagi e Rohingya ókkolor uore zulum ottisar goijjé dé eninoré IIMM e sobut fottor ókkol loiyóre ICC, ICJ t máde pec goijjé. Terrorist Mog bagi e er elan, Rohingyar gudá ókkol zeénne niki militerir sorkare seng gorí félaiyé eninoré wafes nodibó buli hoiyóre. Rohingya moloi ulama ókkol miliyóre dhoóñr mojlis Baluhálir kempot máde. ASEAN dec ókkolor elan, netur dhikka ASEAN dec ókkole miliyóre uggúa task force banaibar. Hóboror kulasa. Bormar janta militerir sorkare Rohingya ókkolor uore systematically zuk zuk dóriyóre zulum ottisar goríyóre aiyédde fúañti fúañti 2017t máde Rohingyar uore dhoóñr goríyóre zulum gorónor zoriya 7.5 lak foijjonto ni Rohingya ókkolottu nizor ótonore sáriyóre Bangladecót aizagói foijjé dé ei itarare Bormar janta militeri sorkare hondila torika loiyóre zulum ottisar goijjé dé eninoré có ar 2023 ar 24ot máde aiyóre terrorist Mog bagi e ye arekbar dui nomborot goríyóre zeggúa niki Rohingyar uore genocide solaiyóre giyé ei bat máde terrorist Mog bagi e ye hon tore zoloiyóre Rohingyar uore zulum ottisar goríyóre giyé dé e eninoré furafuri sobut fottor loiyóre ar janta militerir sorkare oddóni terrorist Mog bagi e ye hondila goríyóre zulum goijjé dé eninoré video record có ar video có héndila audio record có héndila IIMM or hás reporter ókkole report goijjé dé eninor sóiyi sobut fottor loiyóre Independent Investigative Mechanism for Myanmar, IIMM or torfóttun International Criminal Court, ICC oddóni International Court of Justice, ICJ oddóni Federal Court of Argentina, Argentinar court zennán asé, e ennánot máde sobut fottor loiyóre pec gorónor fore ar zetará Rohingya ókkolor uore zulum ottisar goríyóre giyé e itarare furafuri bafe sáza diyóre zaibollá aros goríyóre giyé. Terrorist Mog bagi e ye Mondur cóorore kobza goijjílota Rohingyar uore systematically zulum ottisar goríyóre óiyonor fúañti fúañti Bormar janta militerir sorkare Rohingyar gudá ókkolore seng gorí félailde e eninoré Rohingya ókkole wafes terrorist Mog bagi e ye borak goríyóre de félaibó buliyóre acá ummot goijjé dé ennán terrorist Mog bagi e ye ennánor ulda goríyóre héndila ze niki gudár hókdar asé ei itare gudá nodiyóre héndila arek zonoré 100 lakottún 200 lak foijjonto ni thiañ diyóre ek bosórollá diyé buli hoiyóre Manglajir farattún Rohingya ekzone hoiyóre aiccé. Héndila Manglaji farailla zar gudá niki terrorist Mog bagi e ye arek zonoré bisi félaiyé, éçe óilde tinnúa gudá, tinnúa gudáttu ei zar gudá niki ei itare uggúa oddóni terrorist Mog bagi e ye goríbollá ejazot node buli hoiyóre tar torfóttun ferecanir sáñte hoiyóre aiccé. Héndila terrorist Mog bagi e er zodike bicí matamati gorédde sailé, héndila terrorist Mog bagi e ye beca bicí maiddór oddóni ar tui hoçiyar buli hoiyóre dónki ar hónki diyóre matito node buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé dé yó asé. Goto hoyek din lótiyoré Rohingyar rap song gana goiya, zar nam niki Ruhel Khan, ei ítar mamalar uore social mediat mazé aiyóre kessú Rohingyar bidecót asé dé nojuwan fuain oddoni ar kempot asé dé nojuwan fuain ókkole seder beder goríyoré ekzonoré arekzone galagali gorónor zoriya éçe bútore kessú nojuwan fuain ókkole moloi ulama ókkolore héndilla dhoóñr dhoóñr waás de moloi ókkolore personally zaiyóre galali gorónor zoriya aziya Baluhali Camp 9 Mufti Anisor madarasat mazé moloi ulama ókkol beggúne miliyóre dhoóñr uggúa mojlis kaim goríyoré giyé dé íbat mazé hás goríyoré ítara hotá hoiyóre giyé dé óilde Rohingyar nojuwan fuain ókkol zetará asé ítara dórmottún duré zargói dóddoni ar moloi ulama ókkolore kodor nogoríyoré aró galali ókkol goríyoré zadde énninóre bondó goríballa oddoni nas gan gorédde énninóre bondó goríballa hotá ókkol hoiyóre giyé bóli hoiyóre lekíyoré aiccé dé yó asé. Zeggúa niki Malaysia Kuala Lumpur cóorot mazé 22 nomboror ASEAN Chief of Defence Meeting, ACDFM or meeting soillé íbat mazé Bormar militaryr chief Pinchel faiyé dé General Than Twe házir óiyoré héndilla Malaysiar Chief Defence Minister, Deputy Chief Defence Minister Thailandor, Deputy Minister of Defence Laosor, Cambodiar Chief of Defence Minister, ítara beggún miliyóre ACDFM or zeggúa niki meeting soillé íbat mazé házir óiyoré beggúne ekota óiyoré ekkán hotáre fáisala goríyoré giyé dé énnan óilde ASEAN dec ókkol zedún asé énnin beggúne miliyóre ekkú dhoilla NATO ye zendilla uggúa niki task force uggúa banaiyé, héndilla uggúa ASEAN dec ókkole miliyóre uggúa task force banaiyóre zaibálla é hotá énnanóre fáisala goríyoré giyé bóli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndilla task force íba bananor main moksód óilde honó ASEAN decór bútore ekkán decóre zedike hámela héndilla honókkán mamela ókkol óiyoré aiyé dóile ASEAN dec ókkol beggúne miliyóre é mamela énnanóre toratorittún fáisala goríyoré fare fán é task force íba bana zadde bóli hoiyóre Malaysiar Defence Minister ar ASEAN or chairman íbar torfóttun hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.